Kuthukuza ukuphela kwezithuba zomsebenzi, nto leyo ingazenza amaxongo nangakumbi iimeko zokusebenza. Oko kungayiqhwalelisa inkonzo yezempilo esele iphantsi koxinzelelo kakade. Abasebenzi kwisibhedlele iChris Hani Baragwanath bamanyene ukulwa into abathi ziindlebe ezibuthuntu zesebe lezempilo eRhawutini. Ngabasebenzi abangaphezulu kwama-800 bebekhalazela ukunceda ngethuba i-COVID-19 ngevantambo. Ziyaphela izivumelwano zengqesho zabo ekupheleni kwale nyanga. The fact that we've got a hospital, the fact that we're in a province where patients are not being provided something as basic as bread for 2 weeks speaks volumes to the incompetence and uncaringness of those that are responsible for the management of this facility. Isebe lezempilo eRhawutini lithi alinayo imali yokuhlawula abasebenzi ngaphaya kwale nyanga, nakubeni umphathiswa wezezimali kweli phondo elinike i-59 billion rand isebe lezempilo kuhlahlo lwabiwo-mali izolo. Abasebenzi abasisigxina bathi bayaludinga uncedo lwaba basebenzi bangxungxileyo. The Gauteng Department of Health will not be able to renew all temporary COVID-19 posts due to budgetary constraints. The department would have liked to retain all temporary COVID-19 appointed staff. Ezinyimanyano zabasebenzi zifunge ngelithi ziza kusicela umngeni esisigqibo sokungavuselelwa kwezivumelwano zengqesho ngamanyathelo aliqela uqhankqalazo.